Lamun ikam ingin handak mandapat barian Allah, pertama hati bersih. Nah, nang kadua ladungi hibak. Ini ladung diri ini yang kalinya nang sekolah di Makkah, sekolah di Madinah, di Mesir, sekolah di Darussalam, kada. Bisa aja baca setilam aja dapat. Jalannya untuk dapat nang ini tadi, kada apa-apa, sahhihil faqra wal faqata ladaika. Ikam itu jangan sampai tasalah duduk. Kadudukan parasaan, kadudukan parasaan tadi pang nya parasaan. Kadudukan parasaan ikam itu jangan sampai tasalah. Nang kaya apa nang kada salah? Duduklah di sifat kahambaan. Apa sifat kahambaan? Faqah dan fakri. Kita ini kada mau bisi, kada mau bisi. Nah, cobalah aku ulun kai ja berdua dulu lah. Misalnya, ini kan dari aku. Nah, lalu aku unjuk lawan kai. Nah, aku unjuk lawan kai. Tapi maunjuk mintu. Nah, mintu maunjuknya. Nang mamingkuti ini aku kada. Pinanya aja kai, padahal aku jua. Jadi kai tetap kada bisi. Kalau aku membari kai, langsung kai itu merasa milik aku, sudah tasalah. Kada fakir lagi kai, menjadi Tuhan. Harus dari Tuhan kepada Tuhan. Jangan ada dari Tuhan kepada kita. Jadi istilahnya, mudah-mudahan Allah nang kuasa berkat guruku, mudah-mudahan Allah memberi paham nang bujur lawan kita nang sempurna, ya kan? Jangan sampai tasinggah di awak kita. Napa aja sesuatu jangan tasinggah di awak kita. Jangan singgah. Aku minta lawan Allah berkat guruku. Jangan sampai singgah di awak itu tadi. Ya kan misalnya bismillah, bismillah nang di muntung, sebelum ada di muntung bismillah, apa ada bismillah itu? Balum ada. Setelah datang bismillah itu ke muntung, dari siapa bismillah tadi? Dari Allah. Mudahan berkat guruku jangan sampai muntung itu nang menerima bismillah. Bahkan dari Allah kepada Allah. Jangan sampai bismillah itu singgah di muntung. Apabila singgah di muntung, berarti muntungku tu ada mempunyai milik. Milik bismillah, artinya bisi, bisi bismillah. Nah, apabilanya bisi, kada tauhid lagi, balum wahdaniyat lagi bila milik. Jadi minallah ilallah, minallah ilallah, minallah ilallah. Buktinya tadi kita kada kawa menerima bismillah, lamun kahada Tuhan menulungi di muntung kawa menerima. Amun nang menulungi menerima tu Tuhan, berarti nang menerima siapa? Tuhan jua. Nang maunjuk Tuhan, nang menerima siapa? Ujar guruku, Tuhan nang maandaki, Tuhan jua nang menyandangnya. Itu nang ngaran ayat la yukallifullahu nafsan illa. Mati ikam mencari nini, mun kada urang majzub memadahkan. Mati. Buka aja kitab, inggan kitab tah bisa membaca habisnya. Manya tatinggal kitabnya, ampih alim. Nya al ilmu fis sudur, la fil kitab. Aku mohon kepada Allah, dengan Tuhan tahu kerendahan hatiku, Tuhan aja nang tahu, berkat guruku, mudahan Allah memberi kita kata-kata nang sabatik ini paham nang bersih bujur-bujur. Jangan tasinggah dari Allah kepada Allah, jangan dari Allah kepada aku, apalagi dari Allah kepada aku seumur hidup, habis sampat bisi milik. Jangan, itu misal bismillah. Jadi bismillah itu dari Allah kepada Allah, itu nang ngaran bersih. Kada sampat bercampur nang lain. Itu misalnya aja bismillah. Sumbahyang kanapa kah? Mudahan kaya itu keyakinan kita. Jadi inya nah, mintu. Kadanya mintu lagi pang dari Allah kepada Allah, sampatlah baantara. Hinak kita keluar, limbahnya keluar, ke mananya? Limbahnya keluar ke mana? Limbahnya masuk, imbah itu ke mana pulang inya? Malam, limbahnya datang malam, lalu waktu siang ke mana malam? Waktunya siang, malam ke mana? Waktu malam, siang ke mana? Minallah ilallah, ujar jurumnya, wa hiya min wa ila, minallah ilallah. Khalas, artinya jangan sampai tasinggah. Jangan sampai tasinggah, apabila tasinggah, pasti ada merasa milik sorang. Apabila merasa milik sorang, situ syirik sudah. Ujar arwah bapak, kafir. Baca syahadat, arwah bapak sih tajam banar. Supaya bersih, bujur-bujur bersih, bujur-bujur bersih. Lamunnya kada bersih ini, datang kena kasusahan nang untuk membersihkan. Datang pulang tuh. Selama belum bersih, datang terus kasusahan. Inya jua nang belum bersih. Jadi min wa ila tu supaya kita mohon kepada Allah, aku minta banar berkat guru supaya kawa memakai nang jangan tasinggah nah, jangan tasinggah. Guru-guru salaf pang takalup. Maka lamunnya bersih nyaman kada? Nyaman kada? Bantal salah, munnya bersih nyaman kada? Lamunnya hibak lawan nang anu itu nah. Nah, kada bersih. Urang nang balum bersih kada bisa nyaman, kada bisa. Nang nyaman tu sudah bersih. Dan mudah-mudahan maka Allah mengabulakan. Sidin bajanji, wabtaghu ilaihil, pabila kita meminta batawassul lawan guru kita, Tuhan bajanji unda kabulakan. Kada ragu-ragu kabul. Cuma pabila tasarah Tuhan, pabila waktunya. Handak mati kah? Marasa jua kah? Nang artinya tadi napa? Nang kada tasing, jangan sampai tasinggah itu nah. Sampai tasinggah. Jaka duit kan itu jua dari Tuhan, jangan sampai dari Tuhan kepada kita. Andai katanya duit nah lah dari Tuhan gugur ke tanganku, ya kan? Lamun dipadahkan nang menerima duitnya Tuhan, ini kita dipadah hati, kisah hati kan, kisah pas hati, mun dipadahkan hati nang menerima ini, ja ini kawalah ja ini menerima, lamun kada di sini Tuhan menolong. Cobaan tatap tangannya, kawalah inya maambil. Baarti nah Tuhan jua menolong, jadi baarti nang menerima siapa? Tuhan jua, nang mambari sidin jua. Al-Qabid nang menerima siapa? Tuhan. Al-Mu'ti nang mambari siapa? Cukup aja tah, amun sudah ka Tauhidul Asma kita kembalikan kepada Asmaul Husna aja. Itu cukup aja sudah tah. Artinya jangan sampai ada tasinggah sedikit-dikit pun kepada kita. Mudahan, mun tidak masih kotor lagi buntungnya. Pabilanya kotor ada, laduni kada bisa masuk. Kada bisa masuk laduni. Surga di dunia kan bisa. Kalau orang majujub, itu mulai di alam arwah sudah komplit, bersihnya mulai di alam arwah dan penuhnya di alam arwah jua. Baluman masuk ke jasad sudah. Sudah. Apabila majzub itu tadi Tuhan tajalli dengan namanya al-akhir, maka majzub ini bapander sasuatu nang bakal terjadi puluhan, 15, 30 tahun akan datang, tak dipandernya jadi kena 30 tahun terjadinya. Karena waktu itu Tuhan tajalli kepada ruhnya dengan isim al-akhir. Kalau nya tajalli dengan isim al-awwal, gawian nang sudah digawi, nang sudah digawi tah. Ini orang begawi, sudah tuntung begawi, inya menyambat ikam ini ini, tajalli Tuhan dengan ismul awal. Lamunnya Tuhan tajalli dengan ismul batin, apa nang disembunyiakan kelihatannya. Amun tajalli dengan zahir, apa nang dilihat oleh mata tapi di sebelah sana dia melihat. Lamun tajalli kepada keempatnya seluruhnya, yaitu guruku. Guruku ini diberi Tuhan tajalli keempat asmanya. Nang terjadi disambatnya, nang akan terjadi disambatnya, nang tersembunyi disambatnya, nang nyata sudahnya. Samunyaan itu Allah nang maampun urusan tadi. Allah ampun urusan tadi. Fadlullah yu'tihi man yasha wa tu'izzu man tasya. Kada usah kayak sama masalah. Ya, kita macam apa kada imung, kada bahagia dibari Tuhan nang kaitu, dibari Tuhan seorang guru nang kaitu, di mana kada gembira, di mana kada gembira. Mun sidin ja kada tahu kisah. Kalau pang merasa diri seorang guru ini kadada, kadada masalah, inya orang sudah dibersihakan, kadada macam-macam, kadada masalah, dijamin kada ada. Lalu kisah. Nah, akan datang terjadi misalnya, nah, akan datang di sana itu parkir kena puang sebuah mesti ada anu lampu hijau aja lah. Nang akan datang sampai karena terjadi dengan akhir. Nah itu. Dan sidin itu bukan kasyaf, bukan. Zauq. Zauq itu tak, tak, tak. Kalau kasyaf tuh masih ada lagi badalihat. Ini kada perlu badalihat, tak, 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 tak. Gitu kan. Nah, gitu kan. Cak, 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 cak. Nah, apa lagi? Nya dapat nitu, napa lagi? Apabila nya dapat nitu, napa ujar dalam anu tu? Fa in zafarta bihi, lamun sudah ikam dapat ini, apa nah? Fa in zafarta bihi, fa amsiku bi kilta yadaik. Nah, kacak. Macam apa kada imung? Nah, nang dikisahakan kakak ini tadi urang nang masih lagi di jalanan, lamun handak hati barasih, lamun handak hati hibak lawan ilmu laduni, surga di dunia, nang urang sekolah-sekolah ka aras tah kalah ilmunya lawan kita. Artinya kalah, padahal sorang di atas tilamnya. Atau di pehumaan aja maunjun, dibari Tuhan itu. Atau nyupir motor aja atau motor truk, tapi dapat itu. Dimapa? Karena diamalakannya nang inya tu memang fakir. Nah, dari Tuhan kepada Tuhan. Dari Tuhan kepada Tuhan. Tuhan membari urang mati. Lamun urang mati itu kawa menerima, berarti belum mati. Ya kalo, tentu nang dari hidup kepada nang hidup jua. Itu kalo. Insya Allah ya kabul doa tadi. Aku minta lawan Allah. Tahukah? Ini mata nih kalat. Tahukah? Tadi ke Cempaka pulang. Ujar awak kalu lah mata kalat. Maras aja kalu Tuhan, mau aja kalu ngabulakan doa tadi, tawassul lawan guru, mudahan dapat bujur-bujur kita merasakan yang dari Allah kepada Allah, jangan sampai tasinggah ke awak kita, maupun ilmu dari Allah kepada Allah. Jangan sampai ilmu dari Allah kepada kita, lalu rasa kita bisi sampat tasinggah. Amalan kah, ibadah mintu jua, harta kah, itu di dalam, andaknya di dalam perasaan, bukan di muntung. Di perasaan ini termasuk amanu. Ini ngarannya membersihkan iman. Apabila so iman tu bersih, amilunya semuanya solihat aja. Lamunnya ininya baluman, itikadnya belum bujur, macam apa? Lillahi mulkus samawati wal ardi. Lillahi ma fis samawati wal ardi. Macam apa kita merasa singgah? Munnya kita merasa singgah kaya aku, berarti kita bisa milik. Sedangkan Quran lillahi ma fis sama, sedangkan lillahi mulku, macam apa? Afala yatadabbaruna Quran? Am ala qulubin aqfaluha? Guruku sudah dapat mulai di alam ruh, baluman ada jasad sidin, balum uma sidin, balum ada abah sidin, balum ada kai sidin, balum ada lagi, masih ruh sidinnya lagi. Belum ada kai datu sidin, belum ada, sudah diberi Allah Ta'ala bersih dan diberi laduni dan ditajalli pulang dengan ismul awal wal akhir wal zahir wal batin. Nang bakal terjadi 10 tahun besok dijambat sidin sudah. Pas. Kada meleset. Geli sidin. Geli, mbah sidin ingatakan riwayat sidin lagi halus, geli sidin. Artinya imungnya urang tu basir gembira terus aja lagi, ini berkisah lagi. Alhamdulillah. Nah itu, hadang dulu, nang bulih diunjuki jakat kah urang sugih kah urang susah kah? Nah, mintu aja ta dulu. Jadi munnya merasa ada bisi, urang kada membari lagi. Amunnya artinya urang tu merasa, nah, hanyar, itu secara johir aja dulu. Johir nang kisah jakat aja dulu, iya kada? Nah, in aradta wurudal mawahib alaika sahihil faqra wal faqata ladaik. Bahari ada di karaton. Minta ampun lah, aku bagaya sedikit nah. Tapi guru Saman bahari katuju jua gaya ini nih. Di karaton bahari ada urang mujarab banar mencabut angin. Nah, urang nang pina ngalih-ngalih masuk angin, nang sakit banar mencucuk ke apa, ke manyamak. Mahnya datang sidin tu baik. Hah? Kanapa aku ni mencucuk jua? Lah, sini nah. Anu, dikiau ni tuh, datang tangah malam, sidin datang pukul 2.30 datang malam. Sidin datang, baudu sidin apa datang tuh. Matan yang dibaca sidin tuh, Allahu la. Allahu la aja. Allahu la. Kada nang Allahu la ilaha illa qayyum, tak ada. Allahu la. Bacaan muntung Allahu la aja. Rupanya, sapa Allahu la tu artinya Allah nang ada, nang lainnya kadada, tamasuk angin ini kadada jua. Nah, ini urang jadi mun dilihat tu ngarannya pancabutan angin, padahal wali. Wali itu bisa jadi pancabutan angin, bisa jua. Masing-masing bidang. Allahu la. Baik. Jadi anu nih, nang kulawarga ini ada nang tertawa. Artinya kenapa jadi Allahu la? Ayatul Kursi ini Allahu la. Jadi Allahnya itu bujur aja Allah, la-nya itu bukan nang di Ayatul Kursi. Sidin ini kada baca Ayatul Kursi, Allah zikir. La-nya itu yang lain kadada, bukan Allahu la nang di Quran, itu lain, gitu, ini lain. Alhamdulillah. Nah, ada bahan kawan. Artinya Allah nang ada, la nang lain upau. Nah, ini udin upau. Nah, itu. Ini mudah-mudahan tadi itu tadi nah. Nah, aku yakin Tuhan bari tahu apabila Tuhan menyampaikannya. Nang supaya dari Tuhan kepada Tuhan, jangan sampai dari Tuhan singgah satumat. Baik ilmu, baik artinya amalan, ibadah, baik harta, baik apapun, jangan sampai. Yang menyata singgah syirik pada milik. Maka innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi. Ini yang penting, hurrasul aqidah, kita mesti jaga banar akidah kita ini. Jangan sampai ada syirik pada itu tadi. Maka di situ kenyamanan, nya barasih nyaman dah. Puang lapang nyaman dah. Kada ada pandangan luas ya, Pak. Nang datangan laduni, laduni itu nur, lapang, cahayanya pulang, nang kaya ditempakan ya. Lapang, lampu cagarnya datang pulang, cocok ngarannya Al-Munawwar. Weh, sepalihnya nak berjual tanah di Cempaka. Payu nih, udah jua kan berpikir-pikir nih, nak betate tanah barang dulu. Macam-macam. Insya Allah melihat gunung gitu lah. Aku minta ampun maaf aja lah. Lawan guruku sudah jua minta ampun seribu-ribu ampun. Pabilanya bisukan pikiran kada lain, handak baanu aja ka Cempaka aja. Nah, mbahnya parak magrib boleh. Kecuali ada pengajian parak asar, mun Tuhan mentakdirakan jua aja kemari, mun tidak sana aja seharian. Malam aja di sini semalaman mudah-mudahan. Habib Ali Sahibul Maulid punya tempat tiga. Pertama di Siwun, malam Senayan. Nang kedua Anisah, majelisnya mulutan jua di Anisah, keluar dari Siwun itu malam Jumat. Nang ketiga Syekhoh, itu spesial kebun. Semua itu adalah parak gunung. Si Syekhoh parak gunung, Anisah parak gunung. Amma Siwun, majelis malam Senayan itu jauh pada gunung. Ada tempat. Ada rumah halus-halus situ, sidinnya gasan itu. Itu majelisnya itu luas. Malam Jumat di mana? Di apa tadi? Di mana tadi? Di Anisah ngarannya. Anisah tuh anunya ta, anu tempat majelisnya ta. Siwun ini malam Senayan. Ada Syekhoh tadi kadang-kadang aja banyak pina babuahan pina masakan dibawai sidin, seperanakan secucuan, bahkan murid-murid sidin tuh bawa ke sana. Nah, seminggu, 6 bulan. Nah, Habib Ali Sahibul Maulid. Nang menyuruh sidin tiga tempat ini guru sidin. Siapa guru sidin? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gurunya Habib Ali itu langsung Rasulullah. Rasulullah. Dan Habib Ali mendapat akan anu makam seperti Abdul Qadir Jailani itu lebih lagi adalah sabab sidin katuju membari orang makanan nang nyaman-nyaman. Baulah makanan nang nyaman-nyaman atau nukar nang nyaman bari orang itu samanya. Jadi sidin itu bukan nang sembahyang banyak, puasa banyak tuh kada. Amal sidin banyak di sini. Napa di sini? Yaitu mengeluarkan nang di sini tadi nah, duit kalau tah. Nah, itu sababnya ada katuju membari makan ini. Udah, itu ujar tah. Artinya ujar nang anu nah, mungkin Habib Ali jua sekarang berucap itu. Sehingga dengan itu tadi Rasulullah yaqadatan baikung melajari Ali begini cucuku, begini, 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 begini. Itu tadi. Alhamdulillah. Ini nang tadi nah, berataan penting aja pang, cuma asa penting banar sudah, mudah-mudahan berkat guruku Allah membari kita berataan, anak cucu kita semunyaannya, mudahan dibari Tuhan nang bujur-bujur bersih itu tadi nah. Nah, itu dari Allah kepada Allah, jangan sampai dari Allah singgah satumat, baik ilmu maupun ibadah maupun harta. Ini sanyaan di dalam parasaan hati, bukan di, amun muntung bisa nyambat dari Allah kepada Allah, muntung. Masalahnya bukan muntung ini. Bukan muntung, perasaan itu tadi. Anu nyaman barasih, barasih, pokoknya bersih. Anu nih, anu apa namanya, kosong. Itu nah kosong bersih. Lalu datang laduni, laduni itu anwar. Lalu lampunya pulang, nah, kada apa, mencerondong, kada ada malam lagi, siang balawasan. Surga kada. Surga kada, mun siang balawasan tu surga kada. Nah, mudah-mudahan sapacucuan sabarataan, mudah-mudahan. Biqauli apa jadi, anu, bi an tatahaqqaqa, anu, bihima bil faqri wal faqah, anu, fi nafsika tahaqquqan tamman, fala yakun indaka istighna'un bi ghairihi bi wajhin minal wujuh, fa idzin taridul mawahibul ilahi alaika. Liqauli ta'ala, innamas sadaqat lil fuqara. Tahaqqaq bi awsafik yumiddaka bi awsafik. Nah, ini. Ini pimpinan tu. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka atawa yamuddaka. Yumiddaka atawa yamuddaka. Sebab itu adalah hukumnya jawab amar, tahaqqaq kan amar. Ya kan? Yumidda, ya kan, minta jawab. Atawa yamudda. Ya kan? Nggih. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka atau yamuddaka bi awsafi. Bi dhammil ya wa fathiha ma kasril mim al awwal wa dhammiha al tsaniyah tadi. Yumidda atau yamudda bi awsafihi, dengan sifatnya Allah. Nya mintu tah. Pabila kita itu yakin fakir, lalu di situ Tuhan manyataakan kasugihannya lawan kita. Nah, iya ta, iya nang ujar urang bahari ta, di atas tungkat duit napa naikan aja. Ujar Haji Tarni, ikam nini diberak duit. Nah, iya, pabila sudah tahakkuk dengan sifat ini, duit tu memberak. Nah, ujar guruku, napa nang dijapai jadi duit. Itu tadi pang. Ini apabila sudah diamalakan, ini kalau kita kalau minta tadi pang, tahu tapi kada terpakai, pakaian banyak tapi tetap batalanjang, nah itu tadi pang. Nah, ilmunya di kitab, batatinggal kitab, ampih alim, nah itu pang. Itu pang. Summa fassala dzalika biqaulihi tahaqqaq bizullika. Zul. Jangan bijalika, jangan, apalagi tahaqqaq bijulak. Tawakan urang magibnya. Ini memang bijulak membaca. Tahaqqaq bizullika. Dalla yazillu zul. Nah, itu. Tahaqqaq bizullika yumiddaka bi'izzihi. Kalau ikam nitu bujur-bujur marasa hina, nah, Allah Ta'ala batajalli dengan izzahnya, dengan kamuliaannya. Nang kaya apa wibawa Tuhan? Wibawa Tuhan kaya apa? Kada kawa lagi, saudara. Ngaran aziznya itu kadada kawa di. Artinya, nah, utak urang semunyaan ngombi. Bukan ngombi nang bahasa Jawa. Ngombi, ngombi bahasa Jawa. Bingung urang semuanya. Orang bingung semua. Kalau mau wibawa yang mulia, ujar di kitab sini, jangan duduk di sifat kemuliaan. Sebab itu gitu urang, itu kursi Tuhan. Maha suci Tuhan bakursi. Kita nih duduk di kursi kita jua, yaitu urang hina. Sekadar kita itu merasa hina, merasa bukan beucap aku hina, itu muntung. Nah, kawalah kita handak menghinakan, namun kada pakot tadi datang dulu. Kan pakot datang untuk idlalun nafsi. Waktu dillah datang izzah. Lalu fatasira azizan tapi billah. Ya kalo? Azizan bil. Nah, terus izzah tu dari Allah. Ke mana bukannya? Nah, iya jadi bihi, kada nang azizan bikata. Kan singgah ngarannya. Singgah ngarannya. Sampat singgah ngarannya. Mun yang bika ini bihi. La binafsika. Nah, ya kalo? Nah, tahaqqaq bi ajzika yumiddaka bi qudratih. Kalau ikam tu bujur-bujur sudah merasa artinya lamah, di situlah Tuhan manulungi dengan kudratnya. Lalu fatasira qadiran, ikam nitu kawa tarabang. Nah, kawa malihat nang jauh, kawa manjapai nang jauh, nang jauh banar kawa manjapai. Nah, pada tu kalampaian lah di Makkah, maras lawan guru nih. Bakisah, "Guru, ulun ada di negeri, di kampung ulun ada pian anu buah nyaman, lamak, manis." Anu, mintulah dikisahakan, kapingin guru nih. Nah, jar Datu Kalampayan. Nah, guru, durian. Durian. Nah, pangarannya ini, kada kawa mangarani durian bahasa ulun. Kanapa jadi durian? Karena banyak napanya? Duri. Lalu disebut gurunya Abu Syauk. Artinya nang banyak durinya. Nah, sampai ke Adan pulang, handak bulik singgah ke Adan. Badapat lawan Sahibul Adan, Sahibul Laban. Naik siapa nama? Muhammad Arsyad. Asalnya waktu panatakan pusat Ja'far. Ini munnya anu, munnya kada datu madakan kada tahu. Nah, itu asalnya Ja'far bin Abdullah bin Abu Bakar. Anu, lalu anu, apa tadi kisahnya tadi? Nang kisah apa? Anu nih. Mau ke situ Abdullah, anu siapa? Ja'far bin siapa? Anu bin Abdullah. Dari mana asalnya? Banjar bisa. Lambat menyurungi nih, menyurungi kupi nih, nang di Adan nih. Lambat gitu, hanya taanas dulu. Taanas. Permisi, jar Datu Kalampayan, aku satumat permisi handak keluar. Ya, boleh. Keluar. Satumat datang membawakan sacupikan kesturi. Itu gatahnya nih masih ada. Tetes, tetes, tetes. Jadi ujar nang di Adan ini apa? Tadi nukarakan tadi di pasar Martapura. Lalu nang ini tadi datang halnya. Artinya satumatnya begitu datang ke Martapura ini. Ya sama subbi laban. Walad Abdullah dakal Adan. Ini nang kadua nih, nang tatambaian kaya itu jua. Ini nang kadua, kajadian kadua. Ya sama subbi laban, walad Abdullah, Ja'far bin Abdullah Al-Banjari. Wala dakal Adan. Datang. Sudah, kalau sudah urang samakamnya kaya itu, masya Allah. Kuntu yadahu, kuntu yadahu. Ada guruku bukan kuntu yadahu, bukan kuntu anu basarahu, bukan guruku ini kuntuhu. Tajalli saikungannya masalah. Dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Wallahu dzul fadlil azim. Nah, kuntu yadahu. Nah, sampai di Betawi pulang Jakarta. Nah, membujurakan apa? Ke masjid. Kalau pang ini pecah macam-macam. Nah, kelihatan apa kompasnya. Hah? Sampai kemari, abah sudah mati, uma sudah mati. Kada kisah lagi. Mangarang Sabila gin di Madinah, memulai mukaddimahnya aja. Mas sampai kemari aja nonton kan Sabila Muhtadin. Kalinya diupah oleh raja. Mun mintu artinya tuntung bilangnya aja sudah kerajaan, dasar keluar nyawa. Maaf. Ulun lebih afdal maajar daripada duduk di sini. Nah, bisa. Mun mintu nah, napa nah ini tuntung? Ayo sudah aturnya mah. Nah, unda hadiahnya. Balikan nyawa. Siapa? Yaitu hadiahnya nang tuntung mangarang Sabila napa dia? Tuan Guat. Cina. Guat. Iya, nang jadi pina guat-guat nah. Ini guat dah. Ih, guat-guat nah. Tuh kisah jua adalah kisah jua. Mun handak tahu datangi kubur sidin pendiri. Bisa sudah. Kalau ya kada percaya. Roh sama roh itunya, masya Allah, kalau sudah cocok, barami bananya. Wayah nang kada haur jua pang sih, mun ada nang haur kada kawa jua.